26 maja to najpiękniejszy dzień w roku, Dzień Matki. Zaczęto go obchodzić w Stanach Zjednoczonych w 1910 roku. W Europie dzień poświęcony matce pierwsza wprowadziła u siebie Austria. Wieś rady wkrótce poszły kraje skandynawskie, a potem inne. W Polsce po raz pierwszy obchodzono Dzień Matki w roku 1923 w Krakowie. Dzień ten ustalono po to, aby przynajmniej raz w roku ludzie uświadomili sobie, a matki odczuły, jak ważna jest ich rola w społeczeństwie. W tym dniu wszystkie mamy obdarzane są szczególnymi dowodami miłości. Przedszkolak przynosi mamie laurkę, urzęk własnoręcznie wykonany upominek, a dorośli nieraz żyjący z daleka od matek ślą im najcieplejsze myśli, kwiaty, wiosenki. Dzieci składają do nóg matek nieporadne laurkowe wierszyki. Najpiękniejsze sprawy do matki piszą poeci. Dla niej wielu piosenkarzy śpiewa. Nie pisano, nie wyśpiewano i nie wyszeptano. Co z jednym imieniem matki się wiąże? Ile ludzkich bólów, słabości, cierpień i rozpaczy. Ile razy człowiek ugina się pod ciężarem, na beznadziei, tyle razy wraca na jego warki. To najbardziej ludzkie wołanie. Matko! Posłuchajcie teraz, proszę, kochane mamusie, wierszy i piosenek. Twoje serce, mamo, jest takie ogromne, gniazdo z twoich ran, tak bezpiecznie, kiedy się w nim wtulam, łatwo jest zapomnieć wszystkie smutki, smuteczki, strachy niedorzeczne. Mamo moja, ja wiem, że ci trosk wciąż przysparza, ale przecież ty wiesz, to najlepsze się zdarza. Mamo moja, ja wiem, że ty czuwasz w chorobie, więc gdy ty chorujesz, będę czuwać przy tobie. Choć nie zawsze potrafię to, co czuję przekazać, dzień dzisiejszy spróbuję, gdy cię kocham pokazać. Nie myślę, że nie kocham, może tylko trochę. Kiedy wciąż narzekam i wciąż o coś proszę. Nie myślę, że nie kocham, gdy się nie chcę uczyć. Kiedy wieczorami chciałbym się pouczyć. Nie myśl, że odejdę, kiedy już dorosnę. Wiedz, że twoim dzieckiem będę każdą wiosnę. Dzieckiem będę w zimie, dzieckiem i w jesieni. Żaden wiek na świecie tego nie odmieni. Chcę, byś mnie gładziła włosy, mamo. Byś tuliła, gdy będzie mi źle, abyś była anioła stróżu i przez życie prowadziła mnie. Dziś dla ciebie, mamo, świeci słońce złote, dla ciebie na ogniu usiadł barwny młody. Dziś dla ciebie, mamo, płyną białe chmurki, a wie, wkłada we świąteczne rałunki. Dziś dla ciebie, mamo, śpiewa ptak na klonie i dla ciebie kwiaty pachną lezka. Posłuchaj, co ci powiem, cichutko do swego uszka. Powiem ci tajemnicę, którą mi serce dyktuje, że ponad wszystko na świecie ciebie, mamusiu, miłuję. Za twoje noce nieprzespane, za twoje oczy wypłakane, za twoją miłość i staranie składamy ci podziękowanie. Żyj długie lata, mamo droga, wielkie zasługi masz u Pana Boga. Niechaj Bóg hojnie dłonią swoją nagrodzi, mamo, pracę twoją.